Y dyddiau hyn, rydyn ni'n gwybod llawer mwy am sut mae ymenydd babanod yn datblygu a sut mae eu profiadau cynnar yn creu'r sylfaeni ar gyfer eu iechyd, eu lles a'i dysgu yn y dyfodol. Yr ymenydd yw'r ganolfan reoli ar gyfer popeth, nid yw'n ymwneud â bod yn glyfar yn unig. Mae gwahanol rannau o'r ymenydd yn gyfrifol am wahanol bethau, fel symud, iaith ac emosiwn, ac mae'r ardaloedd hyn yn datblygu ar gyflymder wahanol. Mae eich babi newydd anedig yn gwbl ddibynnol arnoch chi a'r oedolyn eraill yn ei bywyd, ond nid yw hynny'n golygu nad oes llawer yn digwydd y tu ôl i'r llenni. Erbyn i'r babi cael ei eni, bydd ganddo biliynau o gelloedd yr ymenydd ond dim ond ychydig o gysylltiadau rhyngddyn nhw. O'r diwrnod cyntaf, bydd cysylltiadau'n dechrau ffurfio fel y gall ddechrau gwneud synnwyr o'i byd newydd. Po fwyaf y gallwch chi wneud iddo deimlo'n ddiogel a chwrdd â'i angen am gariad a chysur, a tywelaf a hapusaf y bydd y babi. Mae dal, gwenu a siarad â'ch babi hefyd yn rhyddhau oxytocin, yr hormon cariad, ynddoch chi, gan eich helpu i dawelu eich meddwl ac i deimlo'n hapusach hefyd. Mae ymateb i arwyddion eich babi ar gyfer bwydo a chysur yn gwneud iddo deimlo'n ddiogel. Gall yr amgylchedd rydych chi'n ei greu ar gyfer eich babi nawr a thros y 2 flynedd nesaf ei helpu i fod yn hapus ac yn hyderus wrth iddo dyfu i fyny.